Ma k-tqacut la tenue-nni. Ayɣer tsemmaḍ iman-ik Takfarinas? Smaɣ. Ḥaca le secret, mi mazal-ik jeune, physiquement. Azul a Takfarinas. Azul ɣef tid ɣef wid i ɣ-d-ittwalin si yal tama. Takfarinas, sɛiɣ tlata kra n question ad k-steqsiɣ. Tamezwarut, walaɣ belli ad tɣenniḍ le 4-agi, Angers, le 4 octobre. Amek i textareḍ les villes-inek ma ad tɣenniḍ? Ayɣer ccɣel ur tettɣenniḍ ara i Paris neɣ i Marseille? Xaṭi a gma, ur ttextireɣ ara les villes-iw, ur ttextireɣ ara i tfamilt-iw. Nekk anda i yi-d-ɛerḍen, anda i yi-d-ssiwlen ad ruḥeɣ. Ulac acu ara textireḍ i tfamilt-ik. Tma bientôt zeɛma ad k-nwali Paris beɛd wussan. Ah, ayɣer ala? Ayɣer ala? La question tis snat. Ussan i iɛeddan, walaɣ telsiḍ la tenue-nni verte. Après, aṭas hedren fell-as lɛibad di les réseaux. Ma k-tqacut la tenue-nni? Le P, P. Dinna, xedmeɣ-d la tenue-nni akk i l'humanité, yeɛni akk i umdan n ddunit. Tettwaxdem di Larebɛa n At Yiraten par la marque Liams. Sɛeddaɣ-tt-id, sɛeddan-iyi-d di Alḥan u Ccabab, la télévision algérienne, tanemmirt-nsen. P, le P, d acebḥan. Ok, ad nwali acu aɣ-d-inin les commentaires. Isem-ik n ṣṣeḥ Ḥasan Zermani. Mi s nom d'artiste Takfarinas. Ayɣer tsemmaḍ iman-ik Takfarinas? Semmaɣ iman-iw ɣef jeddi, Takfarinas, iɛǧeb-iyi. Mačči d Takfarinas, d les Romains i t-yerran akka, sakajin-t, Takfarinas. Netta isem-is Tikfert-ines, fell-as yeɛfu Rebbi. Ça veut dire quoi? Tikfert-ines, twalaḍ imi ad teẓẓgeḍ tafunast neɣ taɣaṭ, wala akuffit-nni, ma d-yettkuffi tinna, s trumit, nezmer ad d-nini c'est la fierté. Akuffit-nni, neqqar-as tikfert-ines. Meḥsub la fierté n Takfarinas. Semmaɣ iman-iw Takfarinas, xaṭer yecbeḥ, axaṭer tzemreḍ ad tessiwleḍ si yal tutlayt di ddunit, même en chinois, neɣ en anglais, neɣ, mais exemple en anglais, Takfarinas, c'est beau, c'est magnifique, yecbeḥ yisem-agi, ur nniɣ ḥyiɣ-d isem n jeddi. Takfarinas, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Dernière question, wid i k-yeqqaren, aql-ak Allah ibarek, parce que 67 sna, acu le secret mi mazal-ik jeune, physiquement? Wagi, ilaq-iyi 4 neɣ 5 swayeɛ akken akk ad d-sfehmeɣ aṭas, yeɛni tazwara ad d-iniɣ, ḥemdullah, ḥemdeɣ Rebbi i yi-d-ifkan tazmert-agi, xaṭer tzemreḍ ad tḥadreḍ iman-ik akken i k-yehwa, ma thelkeḍ, un exemple. Lḥemdulillah, wwiɣ ddeɛwa lxir deg imawlan-iw, ttḥadareɣ iman-iw d tidet. Ttḥadareɣ acu setteɣ, exemple, ad d-fkeɣ kan nekkini akkagi kan, nekkini akk lgazuzat-agi irkelli, tesseɣ aman, aman. Umbeɛd daɣen xeddmeɣ le sport, voilà. Donc, aṭas, aṭas, aṭas isufar, amek i ttɛiciɣ irkelli. Aḍar, ki pos akka ad neqqim, ad neḥku irkelli, amek. Ad d-iniɣ, ḥemdeɣ-k a Rebbi i d-ifkan tazmert. Saɛet a Takfarinas. K-iɛuzz Rebbi mi d-truḥeḍ ɣur-i. Tanemmirt-ik.